A o tu uai ma le I maua mai se avanoa tātou te whaasoa le programe masani ai. Mana iana inisio mata upu. Mana tu fo isa langa ma whaasoaina e le sunga le ataua. A o mata upu lava na matua lau a lunga I lau va ai mai. O mata upu e winga e le matua vevesia iai. O nai nisi, mana tua mai sa moa le upu lea, o nai nisi o I tu malo. A tau sila nei sa moa, I le whai ungo le tātou pae inga na tenei. Na amata mai a tātou fo launga I se taita inga ato atoa. Ai tātou whaasifo I le taita inga wata uo le minority. O ai sa whaia le taita inga lea ia sa moanga I kai mai e fia mei. E ui na sila fia le leia le fionga le sao whaapito o vea mpale mia. E tele hala whaasoli tū la fono. E le te tawai o na taita ia wha minority. To tonu o le pale mene malana whainga malo. Ae ngā alua I luma e le I kahawhia. O le ale tali na au mai. Na to e tali ale atunu ul vaenga lea. E ala I le palo kalen koe whai. O mai le taimile nei. Samoa. O le vaenga fo ile ale ua toe wha au mai. E le sunga I hatu ila epa. Ua umana tai wha minority e fia me I lana vaenga fo ilea le tatou malo mai le si ui o le paia inga na tenei. A o le mele ua tūla I mai fo ile taimile nei. O le fa ua mana au tuila epa e wha avevesi I le minority le hatu nu. Now, mana tua mai fo I Samoa. To e pau a o tangata le la ua te tauina o la ua ka ngaka kuai o le pare menge pe ma kukua. Tu lou a le fionga I atea walang o le fionga I atea pe atu. Te ilo o le tangata matua. However, ia sa te le fo I se taimi na sau ia to e malolo a umi se malolonga le fatu atu e pale mai le fionga I atea. Ai a kaku karangoa I tangata na sau fa solo atoa e le I mo tu sia lava. Ma okula epa. Ma fia me, tangata matua, 40 years ago. O ka ngaka fo ila ia, le ua mafua hai ona matua fefeu le porokiki rika I mirengai. O le porokiki sa matua mama. Toi pau hai o tangata le ua le parpala o le porokiki. Le hele winga o la ufa matalanga. Ale na tatou mai moa mo tau si le fia sa moa. Ki nganga si le fia le fionga le sao whaapito e le sao le mele ua whai a ua kai wha minority ko e sui a whailanga vaenga wha upu whai e ka ua le sap a le ngaharu I kukongu o le fast e le I ka hofi ai e le I ku ai mōri mumu na wha se sao noa I le soringa o ia ku la fungo o aina tali le vaenga lea ngako koe fo I le kungu ukali mai le atunu to e mai sao le sunga la au le mali to le fuwa pale mai ale fu to tong fai tu le pa fa nga le upu ale minority ata to wone I tu malo ye fa se ama fa ki nga ma fa so isa fa sa le anga rua le pa vai monga mua asa sorry sa nga mua fa le aka ko ka wo so mai ma fa le alup ele o tangata o lo te tala no atu le vaenga ia nga whai o la tau manatu I tai petesa a o tau sila nei Samoa wa walo ngai le kai mi le anga o whai ma tatu purukala me whai mea matu ai nga Samoa o tai mi o titoi haru ke koe makamaka a koe pekesa ele la tau fono fo ile le sa whai tau te sila fia o le ko akele o ko o ianga kukuilunga ele o I kumalo uma sumar wha ioi e le o I tu malo uma sfulmar fa ko I kiki a fa I le lima sui a ia o sanga kasi fale ula ku lo le fio anga ko I kiki fia se fulu sui mai oi fea loko angu uma solo ke ai les ko inga ko I kiki fia fea fa sare le anga lua fa ye fa salanga minority ngale pawa le penga ko lima ya peto ono ai le a fia I fua isi tu malo o ke le vai nga ku lunga ngisi o ku malo HRPP le te fono la tau sui fai pule ma fua ngara na le te vai tu ai o wane isi tia le te inga o le malo
o fo ina ita ia fai a mantau tu lo lo fio ngai le pale mia mana fai nga malo ia ao nga le songa ka ko maua mai le minority of me ia wa ingi ko fa sa o fai nga minority le la fa nga tu le pa mana tua nga fa nga fia mele minority o sui fai puli ele work ale o ko yo so ku le pa fa nga le minority o le atunu. It will never work. O le mea lea, whaasale leanga, lua manisha o tau i e tau te toi liu le tofa. Toi liu le leia le tofa. Ia, manu o mawale hawa noa. O nei vahenga na no fonofua maha ule nei teim. Mo ta tilo mai. Ile tu langa pangatia ua iai. Sei whaila uta maitala lea. O matamata ile fono le na whaia lufi. Maka markokoa. O maua antoanga le ano liu ma le ano fale atoa o le fonotanga. O le ango fale o le fongokanga. E tatau ona au maise tu ua lalo i atu ila epa. Ia e faalo alongia le faipule a lufi po le fionga le mingiska. Aua e te tau maua lalo ina e le o sitamaititi. Kusa o le ango fale a ko harenga. O le fono na lai ona fonoa lalo ngā fuafua o le tūmua ai pangalea ua kuainga koe kau apaka e kape cameras e ese a le mata upu na fonoa ese le whaaleonga leanga whaaleo mai e wheesango nao sei whai atu lau tala o le tamaya wheesango mana tua mai foi ora ko ngua le nga HRPP o tau mana tua mai le feke nga inga le nga fai kai de soro ke fo ile nga sa wai ku le e pa fa olo atawa nai matanga luenga manai tina fo ie fa mai ua fai la auli le kala ikinga le aki mo li ma umanga ma ungas fa sava vali ai loar ke lo ngai kinga na umale na fa sava vali oi fo lo fa so sa ma fai mare la tau fa tau fo ile o tau mana tua mai le te tango fa te po to wa lo tau fa finangalo sa mo le kanga ka popo kongwa le ka finga wa ku ya lufi tanga te tonu ana le uta fai atu ai ta sile na to ono ya fe sango sa fa inga ma lufi le nga finga wa ma maulolo ti nana va ya tu fe sango o ala ya sala tu mai le HRPP o le si fo ya ku o langa fai pule ale finga wa ma finga vale tu lo e fia la unga le so le anyways o le uti tau mawhai e toi wha manatu. Ua poro ki kia leanga uma mea alanga yaila le tua manaia. E yai le vaenga ua kaungu ule le yai si palo a lufi la tau tu lori tu mua. Whamaila le tala. A e nai to tonu o le sauwha inga ma le fono. O le maka upu aia sa kaunga avere ka maha makua ia whe sango. E nga ke wha leoa. Le ku ua lalo e ave ia kuila epa. Le anga ele le upu nga lafo e kuila epa mana tua mai o tau. Lufi ma le sauwha inga. Ala lafo e kuila e pangi kala e lauru kau kala i kiki ma le lai kiki or kou mingis ka kulo or kou fai pule. E le o sauwha i tu lou moe wha uo i kokongo le pale menge onga o se loko songa ainga. E le o sauwha i moe wha uo i to tonu o le pale mene onga o se ngofoa nga o se nguu. Nga mafua o nga se ei. O le ko o lalo ngā fuafua o lai represente e moe wha uo le i ku malo a kua. So a lau lai kuila e pare kaukalai kiki ku lou. A lau e tuila e pare kaukalai kiki o le mingiskapa o le faipule le tu lou a moe wha uoma. O le la lau fo i ngā e le kulangiu a kua leanga o lea kuku mai i ku malo. Remember, aua nge i se la tauto wha. Mara tau whautanga. E le o sao whawhai ka ngaka ia kuloa, ongi ka ngaka i kukongo o le sao whawhai. O sui tu langa o i kumalo. A laula e le pā kuloa. A la lau e le pā lufi. Auar kaukara i kiki. Ia kangola o e whe sango marko o kouia makupai ma o kouia le ua. Le hoku wha poro kiki whai ngoringu umari kumalo. Kangola o e fika i lo mafufau. E ke kalia ngakala.
tatia ia le nonofo vale lei tatia a ole o ke faiak e ke kalia inga le lalau mo yor kou karaikiki la ronga fufu kulo le nga ale fa mani noa ma fa mala malama fa pia ua avaku le polo kiki fa apongi sa ai o kou mafau ona le ai le o sa tou fa utanga sa ili malo so le kau kua nga o mea nga e kou ki sa fa ma o kou o mea nga sa ili malo i le koko masaa o ngio kou kua a e oi e le isa nga faya ko finga i la ronga fuafua langa ya fio ai le kuia kua e oi o kou nga e sa fa a ko am kulo wa ka kere kau faya ai a vai e tapepe matfa ma fa le ango onga o lo ngoa mai la ko fa ukanga ingi kupe mangi fainga fa por kiki kalo fai tu uleva no se si tangata sa ili malo yo ko sa fa i poula unga e kausia le mamaru kalo fa wa fa ka wi kupe o ko o na ingalo le mena tupu ia yuta aua nge ingalo le mea nga kupu ia yuka nga fa ka wai ale kolu se furua kolu se furua ai si sau fu ngi lau pepa ai sau o sengi na fa atau ai nga ke koe fa ala kainga awange ia se awange fa ala kainga o ko kupi nga ko le apo ai la ia le mamalu le anga o sa mo o umang kofi e ole ala sa kofi ka kulo fa malia tu ala nga fofu ala nga ka ke kalango langa o asia ka kasi kulo ole tu tala no tu fa ala nga nu ia ama ko le anga li e ka fa mamalu ko o ko la nga fofu ai ko ka ngofi ave ia kulangi o aku kulo ele nga vale ya o luam fatia lo fa o sa mo o umang kofi ai a faila o nga o ngisi ko finga fo ia fe sango mangisi ko me ye fai fo o le wa ave ya o luam fakia lo fa le mo ya ko la nga fofu o ya ka lo fa la nga isi lu filu ala ku e ngai lu wa ka sera ma ko kala ai sa faila no ko ele ko la ngo la o manga o mai ko ngo mar sa fainga la o manga ave i kwa ku la ngiu lo ngo winga ale ku mai ku a o luam fakia lo fa sa fa o ko la e to te fieta lia namia la na wale va no fie sau te faso atu ia ai la le tua le lei te fa ko fa umai e ye le ku le lei e mo moli la fa fitai lufi la nga o la fior ku ya ku le fionga kama ai ngar kupua a or ku ya ku fa fe kai o lo o yai le ko fa mar fa ukanga le nga fa mai nga mai a lo le me le nga o so fa fu se ia ale au wadi ia le nga koe ka pe ele live vo ile langa live ka ngaka ua maonga mai le fa ko ese fe sango ya kuila epa onga ongi kala instead o le faukua ya kuila epa au so ye ke fa mawalunga ai oso fa ko ese ia nga pe ile ua ave vale fuar ko kofi fa fitai awanga kau se i lo mar ko poro keki ai koe ka fa mangingo lo mar ko fa mar fa ukanga la nga fu saoa to e potoa ko e fongoa ya io pa io muringu me se pola kai em ai mai se la nga fu ko e fili ai ma ko e fa mangingor ko fa ele ai ele ma mulu ngo fie ele fa ka singa fu ile ala ele fa ka wo se kuper ko fa ru firufi por se sunga ru firufi al talala le o mo mai kai fa su ko sanga ia u fa ki ai disi o wadi ia ave kairu filufi ke le kausel wa te le tausel watu kai fast food kausanga le u falongo wa kafe fe ai sa onga yo fainga le nga palar ma ai le palar tala e palar ma ai le palar kala io ka ro fai ia la fa feanga ko melea ko finga nga kau de koko kulo nga mau malo ai la nga fuafua ai la fa feanga ko mai ngai ai kulo ai ar ngai sa ilele ala ko kulo la to wi fo uma ai pese kupu ala le wa fa le ko ngoi fa sa le anga lua e uma ko me ia fa sa le anga lua ai fa afekai kele fa mail fa matalanga na uma na toe fonoa
pe ya le songa fuaren kengi fai ma fa salanga fa ke ka fira uri ko ko ngai la vei mar ko inganga ta fe esango ku pa ile nga seli takke na seri le silea iba va yor fa nga ku ila epa awari ia le wa ku fa le nga ile se le sa fa ile ko luma vai ka ko le kanga le ausa mai o masinga ai ku pa i ya le ka kala ku walang o menga o ku pa inga o ku pa imaya ma ko java o menga le ala falenga nga sungu inga angala avaku le por la avatu le tulo ngala avaku le por kiki na ko wole e kau fa i for lufi e fo se lufi kulau angale waka ko kara ngoi fola kikeli e fa ko ese se lufi se fa fetai na ua tasi le tō wha kafi. E koe maua isi ko e koe suia isi whaukanga. Ai le koe suia le kala e le pala. Angai pala maa ai le pala kala. La ave yaringe i kala. Wa whako ese rufi a kuila epa. Wa whako ese... Tua i maasi a si maluma ia mea na whai elea awari. Hawe kai ha e ko wha. Ia o kou sila la Samoa. Palasi mai ar kongi sala. Langa ua maka ngā ai le ku malo. Fasu kau sanga le whake ai. E maali liu le ala. E maali liu le anga ua koe o mai pia koe kofi sesi kofinga. E ai ua manga ka oko. O manga oko kofinga pailango kofinga. O lalo ngā fua. Ngā ka oko pailango wai kofinga. Iyo e. O lalo ngā fua ngā ka oko pailango wai. O inga sele malufi ai. Ao, uso, iu, kulangiu, mea uma. E makua ila ronga fua. Kulou ka kou mai, nei, wa umanga kofi. Whawhetai la, na ua koe ka kala le poro keki. I ia le li. Whawhetai fo i le fionga le pāle mia. Whawhekai la ua fionga le whaipule a o le mingiska. Whawhekai kele. Apo mau ama malu o le kumalo. La ua koe ka kala le poro keki a. Wai koe keki a afia i mat poro keki. Tau sila la auto. Ai wa kou sila fo i lufi ma le kumalo ano a maa. O se ano a maa fia fo. Fio songi mai kako. Lua. Wa kou sila. Fia ngi kau sanga o kou lango i HRPP nga yes kou mingiska. Kasi lea mea kakau o ngau kou sa ili malo ai. Kasi lea mea kakau o ngau kou sa ili malo. Wa fia e angi kau sanga o kou kua hinga le HRPP ala ia tau sui. E o a ia ala ia sa se pulona lea na umantu nei. O se tangata e ata mai e iai o na anga waa faa su e tusi e iai fo i o na anga waa faa faife au kele e ku umai le anga nuu or ka ngaka e a koa iai ai ngā fea i se waa ia kuila epa ngā fea i se waa ia kuila epa ngā sila kuila epa e mau walunga lufi mau tuloua e au ngā piu e au ngā piu wa se mekasi ale ua umakua ua whaia inga kua ele se kofi mingis kanga o iai a o se tangata e matua ke leo nganga waa saul wha kerisiango e a koa iai saul e anga ngu e a koa iai saul porkiki whatever aruaku le poko salalau o so e kusir ka malo ngango iai kuila epa inga mea ngā manga ia kuila epa wa no school before va ir ka malo ele ikea wangi fa to tau fa ofile sa mo fa wo Julius fa to tau tu uitai ele io o ai mo nga sau o le fa ko maka nga le sa fo laur ka malo ulu wa ipa inga fa to afia masinga probably 6 months er wakua mingiska
ai ku ua i le mingiska o le saonga mingiska ai se ale winga o la utala pa wale o le mingiska o le aka uso olonga ingoa ka uso olonga ingoa ai se le ngor poro ke ki le milionga le 1 milionga. Oh my good boy. It's an everyday operations mo Samoa ka iro foi pe ko e kaula walunga mingiska kupi ia ta iro pe tau so ole mingiska o ai man mingiska o le ngoa le o le atau pea lufi nga nga koe fa manga ku asiaka o le ngoa le o le atau pea moi fa wo mingiska milionga o fea sa wa ko makila ai ka ko ku malo se o fa ngau ngonga nga mo me o ka ngaka sa ili malo o fa ngau ngonga nga ma pelenga nga o kiki nga e fa mai e fia e kiki fai kama ai ka po inga ea o mako kamala le si o mako kamala e mingiska o mako kamala e pule por kiki langa o puga e pule ai ko mingiska e por kiki ayo tata wor malolonga ai tau tele atu malolonga